Edot war-hed ac'hanoun, emichañs, rak n'em boa ket stoket ouzh an nor zoken ma tigore frank. Dirazon e oa ur vaouez, bihan ha kuilh, koant a-walc'h he dremm, daoust d'he daoulagad bezañ un disterañ luch. Kalz tud ne blij ket dezho an daoulagad luch, seul vui ma'z int sin a falsentez war a lavarer. Ac'hanta, ur wech sachet ar banenn, pezh a ra plijadur an den n'eo ket pezh a wel, hogen pezh a douch. E gwir, an evezhiadenn-se a ris diwezhatoc'h. Rak evit ar mare ne zeuas ket din ha zoken n'em boa ket gwir d'e ober. Per an diaoul out chomet da ruzañ, eme ar vaouez, trenk he mouezh. Ouzhpenn un eur zo klevez bezañ amañ. Me n'on ket un den desket, n'ouzon ket lenn en e levr oberenn na kavout da blanedenn e-bourzh da zourn. Hogen diot evel ma'z on ha galvaon evel ma oan d'ar mare-se gant ar skuizhnez, e tivinis kerkent an dra-mañ. Netra ne denn muioc'h d'ur vran eget ur vran all. Sklaer e oa ar vaouez am c'hemere evit he gwaz. Edon o vont d'he didouellañ pa voe sonet va zeod gant ur soñj. Mard eo gwir e c'hallen aes-tre lavarout dezhi ne oan ket he gwaz e hañvale din kalz diaesoc'h er stad a vantr-kalon ma oan displegañ dezhi perak ne oan ket. Neuze ez is er gambr hep rannañ ur ger e doare da c'hounit amzer.